English at 6:05. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello and welcome to English at 6:05 with Maria and Toy เจอกับเราในรายการ English at 6:05 คุณมาเรียและทอยค่ะ This week we'll see a few more sayings about success. Yes. So listen carefully and try to see how the wisdom and guidance of these sayings can help you through the challenges you encounter either in your life, in your career, or even in the study, you know. อาทิตย์นี้นะคะเรามาต่อกันเรื่องของคำพูดที่เกี่ยวกับความสำเร็จกันค่ะตั้งใจฟังดีๆนะคะแล้วมาดูว่าเบื้องหลังของคำพูดเหล่านี้จะช่วยให้เราผ่านพ้นความท้าทายเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างไรค่ะ And today we'll see a saying that tells you to allow your imagination to flourish in order to find success. แล้ววันนี้นะคะเราจะมาปล่อยจินตนาการของเราให้เบ่งบานเพื่อตามหาความสำเร็จกันค่ะ Okay, here is the saying. Your only limitation is your imagination. ฟังทันไหมคะอีกรอบไหม Okay, listen carefully, yeah? Your only limitation is your imagination. ฟังแล้วมันดูยากๆเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆแปลมาฟังกันดูว่ามันคืออะไรกันดีกว่าค่ะ Okay, let's see first the meaning, yeah? Okay, this phrase in fact highlights the idea that your success is also influenced by your creativity and vision. You know, you have the future vision. It suggests that many barriers we face are not real, but are created by our own doubts and fears, you know. So when you allow yourself to think freely and to imagine new possibilities, you open up a world of opportunities. ประโยคเมื่อกี้ที่คุณมาเรียบอกนั้นเขาบอกว่ามันเป็นการบอกถึงไอเดียของความสำเร็จค่ะว่ามันเกิดขึ้นยังไงจริงๆแล้วความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์หรือการคิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีอยู่จริงค่ะเราแค่ใช้ความกลัวและความสงสัยเนี่ยมากั้นเป็นอุปสรรคให้ตัวเราเองเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เราคิดอย่างสบายใจอย่างเป็นอิสระแล้วก็จะค้นพบว่ามันมีหนทางใหม่ๆแล้วก็จะเป็นการเปิดโลกใหม่ๆนั่นเองค่ะ And let's see an example, yeah? For example, inventors, artists, and entrepreneurs, you know, often succeed because they think outside the box and envision ideas that others cannot see. This mindset encourages you to explore new paths and to challenge usual way of thinking ตัวอย่างที่คุณมาเรียให้ง่ายมากเลยค่ะคิดถึงนักประดิษฐ์คิดถึงนักวาดภาพคิดถึงคนที่มีธุรกิจเนาะเขาบอกว่าเขาประสบความสำเร็จได้นั้นเพราะเขาคิดไม่เหมือนคนอื่นเขามีภาพที่คนอื่นเนี่ยมองไม่เห็นค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือ mindset บางอย่างที่จะทำให้เราผลักให้เราไปเจอเส้นทางใหม่ๆไปคิดนอกกรอบกันค่ะ So believe in your imagination to find unique solutions to problems and to create innovative projects. And the more you dream and visualize what it could be, the more likely you are to achieve it. So embrace your imagination. It can be the key to unlocking your greatest success.and to overcoming obstacles in your life ละค่ะเพราะฉะนั้นมาพูดถึงตรงนี้แล้วก็คือให้เราเชื่อในจินตนาการของเราเองค่ะเพื่อที่จะไปหาทางออกที่เป็นของเราเองโดยการรู้ไหมว่าการที่เรามีจินตนาการเหล่านี้อาจจะทำให้ปัญหาหายไปแล้วก็สร้างโปรเจกต์ดีๆใหม่ๆขึ้นมาได้คุณมาเรียบอกว่ายิ่งเราฝันยิ่งเรามีภาพมากเท่าไหร่มันก็เหมือนกับว่ามันใกล้จะสำเร็จเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วให้รับนำจินตนาการของตัวเองมาปรับใช้นี่อาจจะเป็นจุดที่อันล็อกค่ะปลดล็อกแล้วก็ให้เราเจอความสำเร็จในชีวิตก็ได้ค่ะ Yes วันนี้คำที่เราจะมาบอกนั้นมันเป็นคำที่ยาวหน่อยนะมันไม่ใช่ vocabularies แต่ว่ามันเรียกว่าอะไรมันเป็นวลีค่ะคำแรกเลยเมื่อกี้ได้ยินว่า think outside the box Oh yes you said idiom yeah think outside the box sometimes you can hear also think out of the box yeah it's meaning to think differently unconventionally you know and from a new perspective like for example to explore ideas that are creative for example sometimes we have to solve something like a puzzle yeah
And we'll say, to solve this puzzle, you'll have to think outside the box. แปลเป็นไทยง่ายมากมันคือการคิดนอกกรอบค่ะคำว่า box ก็คือกล่องให้คิดนอกออกจากกล่องคนไทยก็เลยแปลว่าคิดนอกกรอบคือคิดอะไรใหม่ๆคิดไม่เหมือนคนอื่นนั่นเองค่ะอีกหนึ่งคำคุณมาเรียไม่ใช่คำวลี Okay, an expression. คุณมาเรียพูดคำว่า to challenge usual way of thinking. Yes. Okay, to challenge usual way of thinking, it's a phrase that means to question common views, and ideas. The normal way that we view and we think about something, and to encourage new perspectives. This helps people to find creative solutions and to think outside the box that we said earlier, Like, for example, we'll say that he encouraged the team to challenge the usual way of thinking to come up with innovative strategies. ละค่ะไอ้คำว่า usual way of thinking ก็คือวิธีการคิดทั่วๆไปแต่พอ challenge เข้ามาก็คือท้าทายนั่นหมายความว่าในเรื่องเดิมๆให้ลองคิดเป็นแบบอื่นซึ่งก็เหมือนกันค่ะก็คือ think outside the box นี่แหละให้คิดแบบอื่นดูบ้างว่าจะทำยังไงได้บ้างค่ะ Okay, that's all for today. Thanks for being with us and see you tomorrow. Bye-bye. บ๊ายบายค่ะ Today we'll continue exploring through some nice sayings about success. มาต่อกันเลยนะว่าคำพูดที่เกี่ยวกับความสำเร็จมีอะไรบ้างค่ะ Yesterday we advised you to allow your imagination to flourish in order to find success. เมื่อวานนี้เราบอกว่าเราต้องปล่อยให้จินตนาการของเรานั้นรุ่งเรืองมากขึ้นในกรณีที่เราอยากจะหาความสำเร็จค่ะ And today we'll tell you to focus on your personal growth. แล้ววันนี้คุณมาเรียบอกว่าเราจะต้องตั้งเป้าเลยว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองยังไงค่ะ Let's see this saying, yeah? Look in the mirror. That's your competition. That's so nice. Yes, very short. Okay, one more time, yeah? Look in the mirror. That's your competition. วันนี้คำพูดมันแบบกินใจมากเลยนะบอกว่าให้มองไปในกระจกนั่นแหละคนที่เราต้องเอาชนะค่ะ Interesting, no? ชอบมาก Okay, let's see what this means, yeah? Okay. So, this expression, in fact, emphasizes the idea that your biggest competitor is often yourself. It suggests that personal growth, self-improvement, and overcoming your own limitations are essential for success. Instead of focusing on what others are doing, just concentrate on becoming the best version of yourself. เขาบอกว่าคำพูดเมื่อกี้นี้มันยิ่งชัดเลยว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือเรานี่แหละค่ะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นคู่แข่งในชีวิตของเราที่ใหญ่ที่สุดก็คือตัวเราเองเพราะฉะนั้นแล้วข้อความนี้เขาบอกว่าให้เราโฟกัสในการพัฒนาตัวเองทำยังไงให้ตัวเองดีขึ้นทำยังไงให้เราเนี่ยไปถึงความสำเร็จนั้นได้หลายครั้งเราพบว่าเรามัวแต่ไปดูว่าคนอื่นทำอะไรอยู่บ้างคุณเมย์บอกว่าให้กลับมาโฟกัสว่าจะเป็น best version of yourself ได้ยังไงค่ะ Exactly, yeah, we told you become the best version of ช yourself. อบเหมือนกัน What that means? Well, becoming the best version of yourself means setting personal goals, working hard, and pushing past your own fears and doubts. Yeah, past your fear, past your doubts. And by looking inwards, you can identify areas where you need to improve, like maybe some skills or your mindset or some habits. แล้วการที่จะเป็น best version of oneself เนี่ยต้องทำยังไงก็ต้องมาดูว่าเราต้องพัฒนาอะไรบ้างเช่นต้องทำงานมากขึ้นหรือเปล่าต้องพยายามดูแลตัวเองมากขึ้นให้เราก้าวข้ามผ่านความกลัวและความสงสัยบางอย่างค่ะเขาบอกว่าการที่จะพัฒนาตัวเองนั้นบางทีพอเรารู้ปุ๊บเราก็จะรู้ว่าทักษะบางอย่างเรายังไม่ได้ mindset หรือเปล่าหรือเป็นนิสัยบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ Yeah, so this saying, in fact, tells you that the competition it's about overcoming your past self, yeah, yourself in the past, yeah, how you are now or you were before, and that your greatest challenge comes from inside. In fact, this can motivate yourself to grow and achieve your aspirations. And keep in mind that when you look into the mirror, see not just who you are now,
but who you can become too. ว้าวเขาบอกว่าคำพูดนี้เนี่ยคือการแข่งขันหลายอย่างมันคือการแข่งขันกับตัวเองใช่ไหมคะเราเคยได้ยินประโยคนี้เนาะคือแข่งขันว่าเราจะเป็นตัวเองที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเนี่ยได้ยังไงเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้คือการท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นในตัวเราค่ะเพื่อที่เราจะได้ไปถึงความสำเร็จเหล่านั้นให้เรามองตัวเองในกระจกไม่ใช่มองว่าตอนนี้เราเป็นใครแต่มองว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงค่ะ Exactly. ยอดเลย Yes. อ่ะวันนี้ภาษาอังกฤษของเราจริงๆมันมาจากคำเมื่อวานนี้นะคือคำว่า flourish Oh yes. เวลาคิดถึงคำนี้ when I think about this when I think of flower นะ Yeah, it's similar because to flourish, yeah, the verb to flourish, it's referred to a person or a living organism, yeah. It's mean in fact to grow or develop in a healthy way, yeah, in a healthy way, and especially if it's in a good environment.We will say like for example wild plants flourish by the lake เห็นไหม flourish เหมือนกับ flower นี่แหละเนาะจำง่ายขึ้นค่ะก็คือส่วนใหญ่จะใช้กับคนหรือใช้กับสิ่งต่างๆที่มีชีวิตเช่นดอกไม้เป็นต้นแล้ว in here ล่ะคุณมาเรีย Yeah, we told you yesterday allow your imagination to flourish. Well, let imagination to flourish it mean to encourage creativity, you know, and free thinking, you know, to allow idea to grow and develop without limits, you know. จะให้จินตนาการเบ่งบานได้นั้นไม่ต้องรดต้นไม้นะแต่ว่าให้ตัวเองเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็คิดอย่างอิสระมากขึ้นเพื่อให้เราหลุดออกจากกรอบนั่นเองค่ะ Yes. Another one word Yes. growth is mean growing เนาะ Yes. แล้ว personal growth is mean I have to grow Oh no. my body Okay, let's see what we mean by personal growth, yeah? We told you focus on your personal growth. We don't ask you to get more weight. What we mean that this expression personal growth refers to the process of improving oneself, yeah? Through experiences and learning, leading to greater self-awareness and fulfillment. Like for example, we'll say attending workshops and reading books greatly contributed to her personal growth. ละค่ะคำนี้ไม่ได้แปลว่าให้เราไปกินข้าวเยอะๆนะคะแต่ growth ที่แปลว่าเติบโตกับ personal growth เนี่ยมันแปลว่าการพัฒนาตัวเองทำยังไงให้เราเนี่ยพัฒนาผ่านประสบการณ์ผ่านการเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่นี่เรียกว่า personal growth ค่ะ Yes. Okay, that's all for today. Thanks for listening and see you tomorrow. Bye-bye. บ๊ายบายค่ะ This week we explore some nice sayings about success. The 2 previous days we told you to allow your imagination to flourish in order to find success and to focus on your personal growth. อาทิตย์นี้นะคะเราคุยกันเรื่องความสำเร็จค่ะเมื่อ2 วันที่แล้วเราบอกว่าต้องปล่อยให้จินตนาการเนี่ยมันเบ่งบานเพื่อตามหาความสำเร็จและก็ให้เราเนี่ยรู้จักพัฒนาตัวเองค่ะ And the saying for today encourages you to believe in your own abilities and you can surely be more successful. วันนี้เราบอกว่าเราขอให้กำลังใจให้เราเชื่อในความสามารถของตัวเองค่ะ Yeah, let's see the saying. If you want to achieve greatness, stop asking for permission. เอามือปิดปากเลย ยังไงนะ One more time. If you want to achieve greatness,Stop asking for permission. ถ้าอยากประสบความสำเร็จก็หยุดที่จะขออนุญาตมันแปลว่าอะไรอ่ะ Yeah, it's difficult to understand. Let's see the meaning, yeah? This phrase, in fact, encourages us to take initiative and to pursue our goals without waiting for approval from others. It highlights the importance of self-confidence.and determination in achieving success เขาบอกว่าประโยคนี้ค่ะหรือว่าวลีนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่จะไปถึงความสำเร็จได้นั้นบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องขออนุญาตจากใครก็ได้ให้เราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็มีความอดทนก็จะไปถึงความสำเร็จค่ะ Yeah, so self-confidence, yeah? So let's see what we mean by permission, yeah? When you seek permission, you may stop advancing and waiting for validation.Which sometimes might not come, you know. Sometimes nobody will validate or, you know. Yeah. So remember that greatness often requires bold actions and risks, you know. So instead of hesitating or relying on others' opinion, believe in your own abilities and take charge of your journey คือมันบอกว่ามารู้จักคำว่า permission ก่อนนะ permission คือการอนุญาตค่ะถ้าเกิดเรามัวตามหาว่าใครจะอนุญาตให้ฉันทำไหมมันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยใคร
อาจจะไม่มีการยอมรับนั้นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าต้องการความสำเร็จบางครั้งมันก็ต้องมีการกระทำที่ชัดเจนมีความเสี่ยงเกิดขึ้นบ้างค่ะเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเองไปอยู่บนความคิดเห็นของใครเยอะมากนักให้เชื่อความสามารถของตัวเองและดูแลเส้นทางชีวิตนี้ด้วยตัวเองค่ะ So you can imagine now this kind of mindset, empowers you to make choices that align with your dreams. It's about being proactive, setting your own path, and taking responsibility for your success. So, trust in yourself, embrace your ambitions, and go after what you want without hesitation. เพราะฉะนั้นแล้ว mindset วันนี้ที่เราจะบอกนั้นมันเป็น mindset ที่ทำให้เรามีทางเลือกที่จะตามความฝันของตัวเองค่ะให้เราเป็นคนที่เชิงรุกมากขึ้นให้เซตทางเดินของตัวเองขึ้นมาให้รับผิดชอบกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนี้ให้เชื่อมั่นในตัวเองให้เชื่อในความทะเยอทะยานที่ตัวเองกำลังจะก้าวออกไปอย่าได้กังวลหรือสงสัยค่ะ Yes. วันนี้ภาษาอังกฤษของเราวันนี้หามาให้สัก 2-3 คำแล้วกันเนาะคำแรกก่อนเลย validation Okay. So we said that when you seek permission, you wait for validation, Well, validation, it's a noun, It's mean the action of checking or proving the validity of something, or accuracy, if something is correct, or it's valid. But in here, in fact, we speak about mindset, it's mean recognition or affirmation that a person or their feelings or opinions are valid or worthy, Right. Yeah, you are looking for someone to say that, okay, you have worthy, ideas or something, Yes. Like, for example, let's see an example, Winning 2 Oscar awards, it's a strong validation of her performing talent. เอาละค่ะ validation จริงๆมันแปลได้หลายอย่างเนาะอันแรกเลยที่ได้ยินบ่อยๆเนี่ยมันแปลว่าความถูกต้องซะส่วนใหญ่ดูว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแต่ในที่นี้ที่เราพูดว่า validation ในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นหรือเปล่ามันถูกต้องแล้วก็ยอมรับไหมนั่นแหละตัวอย่างบอกว่า winning 2 Oscar award เขาได้รางวัล 2 Oscar 2 รางวัลเลยมันเป็น strong validation เป็นการยอมรับที่ยิ่งใหญ่มากเลยว่าความสามารถของเธอเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ค่ะ Exactly. อีกหนึ่งคำค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า responsible for วันนี้มีอีกหนึ่งคำOkay. Okay. I said take charge of your journey, Take charge of something. It's mean to accept responsibility, it's similar to the other one that you said. Yeah. To accept responsibility for something and have control over it. Not only responsible, also control it. Like, for example, we'll say, she took charge of the project and made sure it was finished on time. คำว่า responsible for เนี่ยหลายคนรู้จักแล้วนี่ได้อีกหนึ่งวลีไปนะคะคำว่า take charge of ค่ะ take charge of ก็แปลว่ารับผิดชอบเหมือนกันไม่ใช่แค่รับผิดชอบอย่างเดียวนะแต่ต้องดูแล control ทุกอย่างได้ด้วยค่ะ นี่คือคำว่า take charge of ค่ะ Exactly. Okay, that's all for today. Thanks for joining us and see you tomorrow. Bye bye. บ๊ายบายค่ะ As you know, this week we're exploring some nice sayings about success. The previous days, we saw that we need to use our imagination to focus on our personal growth and to believe in our abilities in order to reach success. เอาละค่ะอาทิตย์นี้นะคะเราอยู่กันในเรื่องของความสำเร็จค่ะแล้วเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะเราบอกว่าต้องใช้จินตนาการนะต้องพัฒนาตัวเองนะต้องเชื่อในความสามารถของตัวเองเพื่อไปถึงความสำเร็จค่ะToday, we'll tell you to take initiative and motivate yourself. แล้ววันนี้เราบอกว่าเราจะต้องเริ่มความคิดสร้างสรรค์ให้ตัวเองยังไงอะ Okay, let's see the saying first, Push yourself because no one else is going to do it for you. ก็จริงเนาะ One more time, Yeah. Okay.Push yourself because no one else is going to do it for you. เราต้องทำเองแหละคงไม่มีใครทำให้เราหรอกจริงไหมนะ What do we mean? Okay, Yeah. You don't mean push, Well, as I mentioned, this saying emphasizes the importance of self-motivation and personal responsibility. It suggests that achieving your goals and dreams relies mainly on your own efforts.It is true that support from others can be helpful,
But in the end, it's you who's in control of your own actions and decisions. เอาละค่ะเขาบอกว่าเหมือนที่เราเคยบอกว่าการที่เรามีกำลังใจให้ตัวเองนั้นมันเป็นสิ่งสำคัญเนาะแล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะแล้วเราก็บอกว่าการที่จะไปถึงความสำเร็จได้นั้นมันอยู่ที่ความพยายามของเราหลายครั้งเนี่ยใช่อาจจะมีคนอื่นมาช่วยเราบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็เราไม่ใช่หรอที่คอยรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำและตัดสินใจค่ะYeah, this quote encourages us to take initiative, and strive for improvement. It reminds us that waiting for someone else to motivate or push us, well, as we said, can lead to missed opportunities. นั่นนะสิเขาบอกว่าโค้ดที่เราบอกไปเมื่อกี้ค่ะทำให้เรารู้สึกว่าใช่เราต้องเริ่มคิดแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาไปให้ได้ถ้าเกิดเรารอใครบางคนหรือว่ารอคนอื่นมาช่วยทำให้เราดีขึ้นบางครั้งมันก็ไปในทางที่ผิดเดี๋ยวมันแก้ไม่ทันค่ะ So how can you push yourself, Like this. Yeah. Well, by setting personal goals, and working hard, of course, to achieve them, This can lead to growth and success, of course. So embracing this mindset, it's a mindset, encourages independence and empowers you to take charge of your life.Making you more likely to reach your full potential. เมื่อกี้คุณไม่ได้บอกว่าแล้วเราจะ push yourself ยังไง push หมายว่าผลักค่ะทนายทำมือบอกว่าให้ผลักแบบนี้หรือเปล่า บอกไม่ใช่ การที่เราบอกแบบนี้ก็คือว่าให้เราพัฒนาตัวเองทำงานให้หนักมากขึ้นเพื่อที่จะให้ถึงความสำเร็จค่ะให้เอา mindset ที่เป็นบวกๆที่ดีๆเนี่ยเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถทำงานได้อย่างเป็นอิสระเรามีอำนาจที่จะอนุญาตตัวเองให้ทำอะไรบางอย่างในชีวิตของเราได้แบบนี้แหละเขาเรียกว่าคนมีศักยภาพที่แท้จริงค่ะYes. วันนี้คำศัพท์ของเราหลายคนเนี่ยรู้จักคำนี้นะแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้โดยเฉพาะคนที่ชอบอเมริกัน ใช่ไหม ทุกคนต้องได้เคยได้ยินคำว่า Independence Day Yeah, of course. ต้องเคยได้ยินคำนี้แน่ๆแล้วไอ้คำนี้มันแปลว่าอะไร Yeah, we said that embracing this mindset encourages independence. Yeah, well, independence, of course, you know it in the idea of the state of being free, ใช่ Free of the control of some other person, country, or entity, a free country, independent. But in here we speak about mindset. In here it's mean not influenced or controlled by others in matters of opinion, behavior, or action, Thinking or acting for oneself, or not by others, what the others say.Like for example, we speak about someone, he's an independent thinker. Independent เนี่ยใครๆก็คิดถึงคำนี้เนาะ Independent Day หรือว่าในหนังก็แล้วแต่ ใช่มันแปลว่าอิสรภาพค่ะมันแปลว่าเหมือนกับคำประกาศอิสรภาพในที่นี้มันก็แปลว่าการที่เรามีอิสรภาพในการทำอะไรบางอย่างโดยที่ไม่มีใครมาคอนโทรลเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคิดพฤติกรรมการกระทำความคิดอะไรก็แล้วแต่ Independent ก็คืออิสรภาพค่ะต่อมาอันนี้มันดูต่างๆกันเนาะ Empower Empower you to take charge of your life. Okay, to empower, it's to give someone the authority or power to do something.But in here there is a small, idea like to empower you means to develop your abilities more and to gain confidence, to make your own decisions, that is your power, Empower แปลว่าพลังค่ะ Empower ก็คือทำให้เกิดพลังหรือว่ามอบพลังนี้ให้กับใครก็เหมือนกับมอบอำนาจให้ทำค่ะแต่ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามอบอำนาจอะไรนะแต่ให้เอาอำนาจนั้นให้ตัวเองค่ะ Give it to yourself นะคะให้ไปพัฒนาตัวเองให้พัฒนาความสามารถของตัวเองให้มันมีความมั่นใจมากขึ้นในการตัดสินใจใดๆต่างๆนั่นเองค่ะ Empower Exactly So push yourself อย่างนี้ to empower yourself So motivate yourself and you will develop more your abilities ได้คำที่เป็น positive เต็มเลยนะคะ push yourself empower yourself อะไรนะ like by developing your abilities develop คำเหล่านี้เอาไปใช้กับตัวเองเยอะๆนะคะมอบให้ตัวเองค่ะ give it to yourself or oneself Exactly yes before others นะ Exactly ต้องให้ตัวเองก่อนให้คนอื่นนะคะ Okay hope you learned something new today and see you tomorrow bye bye บ๊ายบายค่ะ This week we explore some nice sayings about success During the previous days, we saw that in order to reach success, it's important to use your imagination, to focus on your personal growth, believe in your own abilities,
and to take initiative. อาทิตย์นี้เราอยู่กับความสำเร็จนะคะ และเมื่อเนี่ย4 วันที่ผ่านมาเราพูดเรื่องอะไรกันบ้างแล้วบอกว่ากว่าจะไปถึงความสำเร็จนั้นเราต้องใช้จินตนาการเราต้องพัฒนาตัวเองเราจะต้องเชื่อในความสามารถและเราจะต้องคิดค่ะคิดเยอะๆค่ะ Yeah, and the saying we'll see today tells us that in order to achieve your goals, you also must work hard and stay focused. What do you say? We have to work hard. Yeah, a เขาบอก little bit. ว่าถ้าอยากจะไปถึงเป้าหมายจะต้องทำงานให้หนักขึ้นค่ะ Yeah. จริงเหรอ Keep it like being concentrated on, you know. Yeah, okay. Don't lose focus, yeah? Okay, this saying in fact goes like this. No masterpiece was ever created by a lazy artist. One more time now. Okay. No masterpiece was ever created by a lazy artist. คุณมาเรียนอุตสาห์ไปหามาแล้วบอกว่าไม่มีผลงานชิ้นโบแดงชิ้นไหนเกิดขึ้นจากศิลปินที่ขี้เกียจค่ะ นี่แปลตรงตัวเลยนะ Yeah. So, this is an expression. Let's see the meaning, yeah? What this means. As I said, you know, this expression highlights the importance of hard work and dedication in achieving greatness. It suggests, in fact, that true success, you know, in any field, like in painting or writing or in science, you know, or other fields, you know, requires effort, commitment, and perseverance. เอาละค่ะจริงๆประโยคนี้อาจจะพูดถึง artist เนาะแต่มันสามารถจะไปอยู่ในหลายๆฟิลหรือหลายที่ได้เลยเขาบอกว่าเราจะต้องที่สำคัญคือต้องทำงานหนักแล้วก็อุทิศตนเพื่อที่จะได้ความดียิ่งใหญ่นั้นมาในหลายๆฟิลหลายๆสาขาเช่นอะไรบ้างเช่นในการวาดภาพเช่นในการเขียนวิทยาศาสตร์อะไรก็ต้องการความเขาเรียกว่าพยายามการที่เราแบบมีโจทย์ให้ตัวเองแล้วก็อดทนกับมันค่ะ Yeah, let's see an example, yeah? For example, great artists invest time and energy into improving their skills, yeah? And into experimenting with new ideas and overcoming challenges. They understand that talent alone is not enough. Consistent practice and hard work are essential to create something truly remarkable. ตัวอย่างเขาบอกว่าศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาใช้พลังงานในการที่จะพัฒนาทักษะของตัวเองค่ะเพื่อที่จะดูว่าไอเดียนี้มันเป็นยังไงบ้างเพื่อที่จะได้แบบเขาเรียกว่าสิ่งที่ท้าทายเข้ามาก็ข้ามผ่านไปได้ค่ะเขาบอกว่าความสามารถของเราเนี่ยบางครั้งมันยังไม่เพียงพอแต่จะต้องมีความสม่ำเสมอในการที่จะฝึกฝนตัวเองในการทำงานหนักมากขึ้นและสิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้ออกมาเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่ไม่ธรรมดานั่นเอง Yeah, so this quote in fact encourages us to work hard and stay focused on our goals. By putting in the necessary effort and embracing the creative process, you can achieve your goals and produce outstanding work too. แล้วโค้ดที่เราเอามาวันนี้ค่ะก็ทำให้เรารู้ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้เวลากับมันมากขึ้นแล้วก็โฟกัสมากขึ้นว่าเป้าหมายของเราอยู่ที่ไหนเราก็จะใช้ความพยายามของเราไปในสิ่งนี้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ลงไปในกระบวนการเหล่านี้และเราก็เชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะผลิตผลงานที่โดดเด่นขึ้นมาได้อย่างแน่นอนค่ะ Yeah, you know, it's kind of difficult to say work hard, no? But if you say just put more time, no? อันนี้ดีกว่า Put more time on your own goal. You have to be focused on one goal because if you put time in different goals, it's not going it's to work. better explanation นะ Yeah, just เมื่อ put กี้เราพู more ดคำว่า time. Give work more hard time. ค่ะ work hard บางทีแปลว่าทำงานหนักแล้วก็แบบแปลแล้วก็งงคุณมาเลยบอกว่าเอาเปลี่ยนใหม่ให้เรามีเวลากับสิ่งนี้มากขึ้นดีกว่าฟังดูดีขึ้นไหมคะให้มีเวลากับสิ่งนี้มากขึ้นใส่ใจมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้น In one goal, yeah, not in many, yeah. เอาแค่ Focus. เอาแค่ทีละเป้าหมายนะคะ Yes. วันนี้คำศัพท์ของเราทอยชอบคำนี้ I love this one Oh, remarkable remarkable. Yes, it's a very beautiful adjective. Yeah, remarkable. It means worthy of attention, extraordinary, you know, exceptional, or even amazing. You know. Like someone or something that is remarkable, especially in a way that makes people notice them and be surprised or impressed, you know? Yeah. Make someone impressed with that, you know? Like for example, we'll say,
Nelson Mandela, Nelson Mandela now was a truly remarkable man. คำนี้มันเพราะจริงๆค่ะ remarkable สะกดอ่านอย่างนี้นะ remarkable มันแปลว่าโดดเด่นไม่ธรรมดามัน amazing มากเลย Exactly. เวลาคิดไม่ออกให้คิดถึงประโยคนี้เลยค่ะ Nelson Mandela รู้จักกันใช่ไหมคะ คุณ Nelson Mandela was a truly remarkable man เป็นคนที่ไม่ธรรมดาจริงๆโดดเด่นจริงๆค่ะ Exactly. Another more word is Yes. like remarkable but Yeah. it's a bit softer นะ Outstanding. คำนี้รู้จักไหม Yeah, it can be synonym with remarkable, outstanding. It means exceptionally good, excellent, or wonderful. Like we'll say the team received the award for their outstanding performance. นั่นไง outstanding กับ remarkable ก็คือคำที่มันเหมือนกันใช้แทนกันได้ is Yes, you can use changeable ใช่ไหม interchangeable, yeah. ใช้แทนกันได้ค่ะ outstanding เนี่ยหลายคนรู้จักแล้ว ตอนนี้เราลองมาเปลี่ยนใช้คำว่า remarkable กันดูไหม Yes. Okay, that's all for today. Thanks for listening and have a nice weekend. Bye-bye. บ๊ายบายค่ะ Learning English by GACC พบกันใหม่เวลานี้ที่ PSU Broadcast